mind tõi Paidesse jalgpall. Meeles on see, et oli väga tore meeskond ja ma suutsin väga kiiresti sisse sulandada. Minu suurim eeskuju, ma ütleks Ronaldinho, sest ta tõi jalgpalli väga palju sellest show-elementi ja ta oli oma mänguga väga julge ja tegi võib-olla trikke, mida varem pole nagu tehtud. Oma fännid annavad mängu ajal kõvasti powerit ja tuhhi juurde, et on väga olulised ja väga hea meel on, et nad on meid siiamaani väga hästi toetanud ja loodan, et nad toetavad meid ka see aasta. Natukene Sinilaid kaugel. Sander Sinilaid ja Paide 1-0 juhtima. Näha kõvasti vaeva, teha järjepidevalt trenni, uskuda endasse ja siis on kõik võimalik.